Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Балкон ҫине тухма тинех хӑрушӑ мар. Шупашкарта ҫуртсен питне юсаҫҫӗ. Мускава автобуспа каяс текенсене вокзалта кӗтеҫҫӗ. Чукун ҫул вокзалӗ умӗнчен ларма май пулмӗ. Шупашкарта велосипед ҫулӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Вӗсене ятарлӑ паллӑпа уйӑрӗҫ. Кӑҫал Шупашкарти ҫуртсен балконӗсене тӗпрен улӑштарма тата вӗсен тулаш енне юсама хыснаран 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем мӗнлерех пыраҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ юсав пыракан ҫуртсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 39-мӗш ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче тунӑ. Вера Ивановна кунта 20 ҫул каялла тӗпленнӗ. Унтанпа ҫуртра пысӑк юсав ӗҫӗсем иртмен. Урамран пӑхсан балконсем халь-халь ишӗлсе анассӑн туйӑнаҫҫӗ. Малтан тухма та хӑранӑ эп, тухман. Пӗр виҫ ҫул тухман балкон ҫине. Тухма та хӑраса. Халь укреплять турӗҫ айккисенчен. Аялтан мӗнле тӑваҫҫӗ, сӗреҫҫӗ, цементпа, растворпа лайӑх туса параҫҫӗ. И аялтан пӗрисен урай пулать ӗнтӗ, теприсен потолок пулать вӑл. Юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программа ӗҫлет. Анчах ытти ҫуртсене те кивелсе пынӑ май ҫӗнетсе пымалла. Хӑрушсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн 2016 ҫулччен Шупашкарта ҫуртсен балконӗсене тата вӗсен тулаш енне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Кӑҫал Ленин тата Гагарин урамӗсенчи ҫичӗ ҫуртӑн балконӗсене тӗпрен улӑштарӗҫ. Хыснаран уйӑрнӑ укҫа ҫителӗксӗр. Юсав ӗҫӗсене ҫуртра пурӑнакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Хамӑр тунӑ пулсан, конечно, тата хаклӑ ларатчӗ. Но кун пек все-таки согласились все, собрани турӑмӑр. Пӗр-ик раз-и, виҫӗ раз-и пухӑнтӑмӑр эпир. Вот ҫавӑн пек ӑнлантарчӗҫ пире 25%, 25% тӳлемелле тесе ӑнлантарчӗҫ. Ӗлӗкхи пулнӑ общежитисенче электроснабжени системисене ремонт тӑватпӑр. Балконсем халь вот ак ҫак ҫуртсенчен те ишӗле пуҫлаҫ балконсем вӗсене юсаса майлатпӑр. Унта ӗнтӗ балконӗсене кӑна мар, чӳречисене те лартса паратпӑр. Вот 14-мӗш ҫултан пуҫласа 16-мӗш ҫул таран кашни ҫул 267 балкон юсама палӑртнӑ. Ӑна валли бюджетран мӗн чухлӗ укҫа уйӑрнӑ? Бюджетран кашни ҫул 10 миллион укҫа яраҫ ҫав япала ҫине ӗнтӗ. И пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ ҫуртра пурӑнакансенчен тухать, вӗсем тӳлеҫҫӗ. Ҫуртсен тулаш енне илемлетес ӗҫ те пырать. Текстильщиксен урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫуртӑн тулаш енне 1950-мӗш ҫултанпа юсаман. Халӗ кунта шӑтӑк-путӑксене саплаҫҫӗ тата сӑрлаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Текстильщиксен тата Гайдар урамӗнче пилӗк ҫуртӑн тулаш енне капӑр сӑн кӗртмелле. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗпе «Фаворит» ресторан патӗнчи лаптӑк Мускава тухса каякан автобуссен юратнӑ вырӑнӗ шутланатчӗ. Халӗ унта шӑплӑх. Утӑ уйӑхӗнчен Шупашкар хулан администрацийӗн постановленийӗ вӑя кӗнӗ. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗпе «Фаворит» ресторан лаптӑкӗ. Халӑх пысӑк сумкӑсемпе кӗшӗлтетет. Вӗсене алӑран ҫавӑтса тенӗ пек Мускава автобуса лартаҫҫӗ. Ҫакӑ икӗ эрне каяллахи ӳкерчӗк. Халӗ ҫак вырӑнта шӑплӑх хуҫаланать. Пӗр автобус та ҫук. Вӗсем кӳршӗре вырнаҫнӑ хула ҫум вокзалӗнче. Халӗ кунти йӗркене полицейскисем ирӗн-каҫӑн тӗрӗслеҫҫӗ. Ятарлӑ асӑрхаттаракан паллӑсене курӑнакан ҫӗре вырнаҫтарнӑ. Видеосӑнав меслечӗпе те йӗркене пӑсакансене палӑртаҫҫӗ. Постановлени вӑя кӗнӗ кун пӗр протокол та ҫырман. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа кӑҫалхи ҫул ҫак Привокзальный урамӗнче дорожный знак установить тунӑ. 5.27. Вӑл автобуссене ҫавна чарма юрамасть тени. Штраф унта пинтен пуҫласа пин ҫур таранччен. Нарушительсем паян куна пулман пулсан штрафлатпӑр. Ҫак территорине икӗ сотрудник дежурить тӑвать. Инҫе ҫула тухакансем хӑнӑхайман-ха ку ҫӗнӗлӗхе. Малтанхи вырӑна тухаҫҫӗ, кайран тин пысӑк транспорта асӑрхаҫҫӗ те кӳршӗ лаптӑка утаҫҫӗ. Автобуса ҫын пухакансем пӑшӑрханмаҫҫӗ. Пассажирсем хӑйсемех телефонпа маларах ҫырӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Унччен маларах хула ҫум вокзалӗнче тӑватӑ фирма ҫынсене Мускава турттарнӑ. Халӗ вӗсен ҫумне тепӗр вуниккӗшӗ хутшӑннӑ. Чӑнах та тӗрӗс ҫулпа ҫӳреме кӗчӗҫ автобуссем Мускава ҫити кайма. И пассажирсем те довольны, и ҫана ҫул ҫинче тӑракан ҫынсем те питӗ савӑнӗҫ, потому что вӗсем питӗ. Унталла-кунталла чӗнеҫҫӗ, ҫавӑн тарӑхатчӗҫ малтан. Халь малалла ҫакӑн пек порядок пулать пуль тесе шутлап, что пирӗн вокзалтан яланах пассажирсем килсе Мускава инҫе ҫула тухма пултараҫҫӗ. Шупашкар хула кунӗ тӗлне автобуссем ларнӑ вырӑна улшӑнусем кӗртесшӗн. Автобуссене ҫак площадкӑран, наверное, куҫарма тахҫанах хулара хула администрацийӗнче шутланӑ. Темиҫе хут пӗлтӗртенпе кунта совещани тухса ирттернӗ, анчах улшӑнусем ытла пулман. Кунта ҫӗнӗрен асфальт сарасшӑн, сквер, привокзальный сквер те пӗр ҫавӑнта чечексем лартасшӑн. Мускава кайма хистесех автобуса лартакансем вӑхӑтлӑха шӑпланнӑ пек туйӑнчӗ. Ҫынсем те уншӑн савӑнаҫҫӗ. Никам та вӗсене кӑмӑла кайнӑ транспорт суйлама кансӗрлемест. Регина Губайкина, Антон Вовк, Республика. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа транспорт, электрохатӗрсем, оптика, тимӗр, хими производствин кӑтартӑвӗсем ӳснӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вырӑна ҫитсе республикӑри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе, вӗсен ӳсӗмӗсемпе паллашрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн ҫул ҫӳревӗ Шупашкарти автокомпонентсен заводӗнчен пуҫланчӗ. Автомобильсем валли пайсем хатӗрлекен штамп лартакан цехра пулса курчӗ. Ҫӑмӑл автомобильсемпе ҫул-йӗр техники кӑлараҫҫӗ кунта. Кӑҫал унта Чулхулари автозавод конвейерне тӑратма газ автомобилӗн ҫӗнӗ маркине пухма пуҫланӑ. Минерал строительствӑпа капӑрлӑх кӗртекен фирмӑн ӗҫне вара куҫпа пӑхса хаклама пулать. Вӗсем Мари Эл, Чӗмпӗр облаҫӗнче палӑксем лартас, тӗрлӗ кермене, учреждение мраморпа, гранитпа илемлетес ӗҫе хутшӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Ен сӑн-сӑпатне тирпей кӳнӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн чукун ҫул вокзалӗн тулашӗ Ани Монуменчӗн кӳлепи ҫак фирмӑна вӑй хуракансен ӗҫӗ. Ҫут ҫанталӑк панӑ чулпа еплерех усӑ курса ӑстасем паха япаласем хатӗрленине цехсенче паллаштарчӗҫ. Ҫурҫӗр полюсне ярсан та ҫӗр ҫинчи чи вӗри кӳлле пӑрахсан та Гидрант обществӑра ӗҫлекенсене хӑратаймастӑн. Вӗсем 50 градус сивве тӳсме пултаракан ҫи-пуҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак предприяти 16 ҫул ӗнтӗ пушар хуралӗнче тӑрӑшакансене ятарлӑ тумпа, хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Михаил Игнатьев кашнинчех предприятисенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулма тӑрӑшать. Хальхинче те тӗрлӗ ыйтӑва хуравласа ҫынсен кӑмӑлне тупма пултарчӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Раҫҫейре пурӑнакансене халӑхсен аллейине тума сӗнеҫҫӗ. Акцие халӑха экологи тӗлӗшӗнчен пӗлӳ парас тӗллевпе регионсен ҫутҫанталӑк тӗнчин пурлӑхне кӑтартас, халӑха патриотизм программисене явӑҫтарас тӗллевпе ирттерме йышӑннӑ. Ҫӗршыври 85 субъектран кашниех символла ӳсен-тӑран суйласа илӗ. Унтан вӗсене Крымри ҫутҫанталӑкпа культура паркӗнче лартӗҫ. Ӳсен-тӑрана регионта пурӑнакан халӑх палӑртӗ. Сасӑлав пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗччен «Аллея России» пӑнчӑ РФ сайта кӗрсе хӑвӑр шухӑша пӗлтерме пултаратӑр. Чӑваш Республикинче пурӑнакансен тӑватӑ ӳсен-тӑран хушшинче суйлама сӗнеҫҫӗ. Вӗсем хушшинче хӑмла, юман, йӑмра, ҫӑка тата салтак тӳми. Чӑваш Енре спирт шӗвекӗсене аптекӑсенче сутма чарасшӑн. Лавккасенче, аптекӑсенче рейдсем иртрӗҫ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӑрӑшнипе меморандум хатӗрленӗччӗ. Вӑл ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланни сисӗнет. Пӑтӑрмахлӑ ҫак сереперен асӑрхаттарас тӗллевпе районсем те ҫак ӗҫе явӑҫаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Елчӗк районӗнчи виҫӗ аптека 50 миллилитрлӑ ӳсӗртекен шӗвексене сутма пӑрахнине алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Аса илтеретпӗр, Шупашкарти 32 аптека сетӗнчен пысӑк пайӗ, ҫирӗме яхӑнӑшӗ, ҫак документа йышӑнса ӗҫлеме килӗшнӗ. Тӗрмере ларакан тухса тарнӑшӑн колони ӗҫченне айӑплаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ҫу уйӑхӗнче виҫҫӗмӗш колонирен 28 ҫулти Роман Сидоров тухса тарнӑ. Ӑна вунултӑ ҫуллӑха ҫын вӗлернӗшӗн тата вӑрланӑшӑн айӑпланӑ пулнӑ. Сидорова тарнӑ хыҫҫӑн пилӗк кунтан Ҫӗнӗ Шупашкарта тытса чарнӑ. Виҫҫӗмӗш колонире вӑй хунӑ 26 ҫулти арҫын тӗлӗшпе тӗпчев ӗҫӗ вӗҫленнӗ. Ӑна Уголовлӑ кодексӑн 293-мӗш статйин пӗрремӗш пайӗпе ӗҫе тивӗҫсӗр пурнӑҫланӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, айӑпланакан 2004 ҫулхи ҫу уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче ҫӗрле виҫӗ сехетре ҫӳлерех асӑннӑ колонин сӑнав ушки ҫинче тӑнӑ. Кунта юсанакан Роман Сидоров колони территорийӗнчен тарнине асӑрханӑ, анчах та ӑна тытса чарас тӗллевпе ним те туман. Ҫавна май вӑрланӑшӑн тата ҫынна вӗлернӗшӗн айӑпланнӑ Сидоров колонирен тухса тарнӑ. Следовательсем ирттернӗ тӗпчев айӑплав пӗтӗмлетӗвӗ валли ҫителӗклӗ, ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти суда янӑ. Юсав колонийӗнче ӗҫленӗ ҫын хӑй айӑпне йышӑннӑ. Ҫак лару-тӑрура ҫухалса кайман вӑл. Ӑна 120 000 тенкӗ штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ е пӗр ҫулталӑк таран ӗҫлесех юсанма хушӑнӗҫ. Чӑваш Енре суя укҫасем саракансене тытса чарнӑ. Киргизи ҫынни Екатеринбурга ҫул тытнӑ. Хӑй ҫумӗнче ун 18 пилӗкпинлӗх суя укҫа пулнӑ. Муркаш районӗнчи полици уйрӑмӗнче ҫурҫӗр хыҫҫӑн виҫҫӗре телефон шӑнкӑртатнӑ. Автозаправкӑра ӗҫлекен хӗрарӑм пӗлтернӗ тӑрӑх, темиҫе минут каялла палламан ҫын суя укҫасемпе тӳлеме хӑтланнӑ. Ҫак информацие тата арҫын мӗнле машинӑпа пулнине ҫийӗнчех пур полици участокне те пӗлтернӗ. Часах транзитлӑ номерлӗ автомобиле тытса чарнӑ. Арҫыннӑн хӑй ҫумӗнче пӗр 5000 тенкӗлӗх укҫа пулнӑ. Ятарлӑ аппарат пулӑшнипе вара автомобильте тепӗр 17 суя укҫа тупнӑ. Вӗсене тӳрех экспертизӑна янӑ. Арҫын хӑй айӑпне йышӑнать. Суя укҫасене Мускавра туяннӑ-мӗн, халиччен вӗсемпе тӳлеме хӑтланман. Ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Арҫын сӑмахӗсем тӑрӑх халиччен вӑл саккунпа айӑпланман. Анчах полици палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑн йышши ытти преступленисене те хутшӑнма пултарнӑ вӑл. Халӗ тӗпчев пырать. Ҫу уйӑхӗнче Муркаш районӗнче полицейскисем суя укҫасем саракан пӗр ҫынна тытса чарнӑччӗ. 23 ҫулти Ҫурҫӗр Осети ҫынни суя пилӗкпинлӗх укҫапа автозаправкӑра тӳлеме хӑтланнӑ. Халӗ Шалти ӗҫсен министерстви суя укҫа сарма пултарнӑ тепӗр икӗ ҫынна шырать. Троллейбус курӑк ҫине тӗм айне кӗрсе кайнӑ. Ҫакӑн пек ӳкерчӗке паян ирхи 7 сехет те 15 минутра Гагарин урамӗпе 50 ҫулхи Октябрь урамӗ хӗресленнӗ вырӑнта асӑрханӑ. Мӗн пулнӑ? Шупашкар сайчӗсенче тӳрех сӳтсе явма пуҫланӑ. Пӗрисен шучӗпе водитель аптраса ӳкнӗ, теприсем тормоз ӗҫлеме чарӑннӑ теҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсен шучӗпе вара компрессора яманнипе сывлӑш ҫитмен. Ҫак ыйтупах пирӗн пата куракансем шӑнкӑравларӗҫ. Ыйтӑва троллейбус управленин ертӳҫин ҫумӗ Анатолий Алексеев телефонпа уҫӑмлатрӗ. Троллейбус умӗнчен пӗр ҫӑмӑл автомобиль сылтӑмалла пӑрӑннӑ. Троллейбус водителӗ ҫав машина ҫине кӗрсе каяс мар тесе сылтӑмалла пӑрнӑ та и вара троллейбус газон ҫине ухса кайнӑ. Ҫак ситуацинче ним те ванман, никама та ним те пулман. Шупашкарта велосипедпа ярӑнма юратакансен йышӗ ӳссех пырать. Вӗсене меллӗрех пултӑр тесен ятарлӑ ҫулсем кирлӗ. Халӗ акӑ Президент бульварӗнчен кӳлемӗш хӗррине анма чылай ансатрах. Президент бульварӗпе ҫӳрекенсем кӳлемӗш хӗррине картлашкапа анаҫҫӗ. Анчах велосипедпа ярӑнакансемшӗн меллех мар ку. Транспорта картлашкасем тӑрӑх сӗтӗрсе анмалла. Тинех нушаланмалла пулмӗ. Халь кунта меллӗ те хӑтлӑ велосипед ҫулӗ хута кайрӗ. Ҫул тӑршшӗ 241 метр. 6 миллион тенке кайса ларнӑ вӑл. Ҫула Европӑри стандартсемпе тунӑ. Ӗҫсене ҫитес кунсенче вӗҫлемелле, анчах ҫулпа паянах усӑ курма пулать. Ҫакӑн пек ҫул хулара иккӗ кӑна, тепри Етӗрне ҫулӗ хӗррипе вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ҫула паян ҫамрӑк маунтинбайкерсем тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Мана ҫак ҫӳлӗ килӗшет. Кунта ҫынсем ҫынсенчен уйрӑлӑш анса пӑхма пулать. Кунта хӑвӑрт анма пулать, хӑпарма хӑвӑрт пулать. Ҫумӑр айӗнче ансан ураписем ҫумаҫ. Картасем пур, вӗсем лайӑх тесе шутларӑм эп. Ҫак эрнере велосипедпа ҫӳремелли вырӑнсене ятарлӑ паллӑпа палӑртса тухма шантараҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа Карл Маркс, Ленин, Гагарин урамӗсемпе ҫӳреме меллӗрех пулӗ. Шупашкарта ҫавӑн пек ҫулсем нумайрах пулнӑ пулсассӑн лайӑхрах пулнӑ пулатчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.